Eh, masuak ka dalam tu, ah. Diimbau tu, ah. Tu. Ah. Diimbau, ah, Pak, ah. Iyo. Ndak ngecek tu. Masuak lah dalam dek, tunggu lua lah. Cek sajo apo susah yo, Pok? Masuak lah tu, ah. Iyo, buliah. Ah. Dah. Bunga lo preman kamari. Ndak sekolah lah. Ka barubek. Yang takuikan tu apo? Suntik, Pak. Apo kaba? Barubek, Pak. Barubek suak lah. Ngangkang tu lah. Suak, suak lah. Suak, suak, suak. Siap, Pak. Sakik. Sabab kamari ko urang pai barubek, lah. Oh, gitu, Pak. Buliah di tampek ambo ko khusus tampek urang malahia ni, Pak. Malahia. Sia yang malahia? Aku siko ambo. Siko ampek rubek suah. Tapi, tapi, Lamo lai. Ah. Indak, santai, santai, santai. Santai. Iya, Pak. Jadi dari ma? Dari sakolah, Pak. Dari sakolah. Di ma sakolah? Pramuka, Pak. Iyo, sekolah pramuka, mukasuiknyo SMP, nomor sekian, nomor sekian. Iyo. SMP 40 Pramuka. Oh, SMP 40 Pramuka. Iyo. Ya, kan jaleh tu. Dakek Pak, oh, Pak Lingkatuang. Oh, iyo. Dakek, oh, balo pulo sekolah kini nah. Oh, iyo, tu kawan Arek, konco Arek jo ambo tu. Oh. Kami ndak sasuku jo inyo doh. Nah, kawan dek ambo tibo. Di baa kaba anak nan sakik tu, baa? Kami, Oh, ka barubek? Oh. Takuik ka pulang kamari? Ndak ado bagai alah kalian. Jantuang normal, tali pusek masiak, paru-paru wajar, biaso tu. Limpo, iyo ado basarok saketek. Cuman tali jantuang kalian agak gantiang. Tu biaso tu, ndak baa tu. Jadi, sabananyo kalian kamari manga? Itu tadi maksud Pak. Kami tu kamari ndak pai barubek, Pak. Ah. Mintak surek sakik, Pak. Kuciang aia baranak 10. Dari awal tadi aja tahu. Kan dari awal kami nyo ngecek samo Apak, tapi Pak potong sudah. Onyok kapalo ka muko, Ah, tu baa lai. Nyo gara-gara godok ko patang, Pak. Nyo cabut, nyo ajak awak, Pak. Tu awak tabok cabut lo, Pak. Tu inyo kanai berang di ibuk tu. Tu, nyo buek surek katarangan sakik, awak tu buek lo surek katarangan sakik, Pak. Soalnyo kalau sabuik cabut, Pak, ibuk tu pamberang bana, Pak. Patang godok, patang godok dilapinnyo pakai papan tulis ndak, Dok? Iyo. Iyo. Kanai picik ke? Oh. Kanai picik, iyo. Bi pakai tang. HAM tu ndak buliah. Kanai garumeh-garumeh model ko dulu, Pak. Garumeh-garumeh? Iyo, Pak. Berarti murik ko ciek mati se ndak lai? Iyo, Pak. Tu ibuk tu kalau lah anu, Pak, nyo main tapak-tapak, gitu-gitu aja main tapak, Pak. Jadi, gurunyo tu pangareh. Parakiak tangan. Pambongi. Oh, kalau ibuk kami tu, Pak, pamberang, Pak. Panangani anak. Panggarumeh, Pak. Itu ambo yang ndak nio. Nah. Lah bara banyaknyo anak sekolah nan mintak surek kamari, yo, mintak sakik. Kadang-kadang ado nan lekua bangkak bagai, nan incek mato nan kalua bagai, tangannyo patah bagai, kaki tapijak sagalo macam. Nan pantangan dewan dokter ko, ketua dewan dokter Sumatera Jambi. Nah. Ah, tu patang tu ditokok samo lamari dah. Iyo. Jo lamari tokok. Iyo. HAM tu ndak buliah. Oh, si Godok ikuanyo pernah dilapiak pakai papan tulis, Pak. Nyo lapiaknyo? Iyo. Pakai papan tulis sajo. Iyo. Itu ambo yang ndak nio sabananyo. Babarapo buah sekolah di nagari awak ko, banyak guru-guru nan bantuak itu. Nah, sahinggo ujuang-ujuang beko anak cabut, anak lari, anak maleh basikolah. Ndak buliah. Tu mako kami mintak surek samo Apak. Iyo. Kami takuik samo ibuk tu nak, Dok. Iyo. Ai, yo jadilah. Ah, tu, anu, Cik Dado. Hah? Waktu sudah kanai tampa tu, Pak, anu jambak-jambak mereka pernah lah, Pak. Godok ko kapalonyo ka dindiang mereka pernah, Pak. Iyo. Nyo antuak-antuak ka dindiang? Iyo, Pak. Bantuak nan sabanta ko? Iyo, Pak. Ndak buliah. Paham? Nah. Ambo ko lah gaek lo dek sekolah, mulai dari SR, TK, SD. Ndak pernah kanai tangan. Nah. Pak, anu pernah kanai HAM ya, Pak? Eh, HAM ko patang lahia baru. Nah. Jadi, alun pernah kanai tangan ya, Pak? Alun lahia HAM ko lai, manangani murid tu najis, ndak buliah samo sakali. Iko tamasuak urang nan ndak pernah kanai tangan. Sakalipun, Pak? Sakalipun. Ndak pernah. Baiak dalam kehidupan rumah tanggo ambo kini kan lah gaek lo. Lampek lo anak ambo ko. Ndak ado. Apo lai di sekolah kalian. Pak. Nah, kalian harus paham kalian tu. Pak. Hah? Ya, ya, Ma? Imbau-imbau lamo bana, lakeh lah kamari. Sabanta. Ah, lamo je, kan? Iya. Capek lah, bagageh lah saketek. Lamo kalian manunggu. Apak ado urusan tadi di balakang. Baiklah, untuk surek sakik kalian, apak buek. Nah. Dan untuk guru kalian tu, apak yang madoki. Nah. Sakik kalian, sakik apak. Iyo, Pak. Bukan dokter, Pak. Iyo, Pak. Ambo manganti bana je tu. Iyo, Pak. Iyo, Pak. Sia namo? Redo, Pak. Redo. Iyo, Pak. Surek sakik untuak bisuak, ya? Iyo, Pak. Patang, Pak. Patang? Iyo. Kini dibuekan? Iyo, Pak. Awak? Stephen, Pak. Stephen. Namo lai rancak. Surek untuak? Patang, Pak. Untuak patang. Ha, itu kok dapek, ndak datang patang buek surek kini. Untuak urusan guru kalian tu, bia apak. Nah. Apak abihkan nanti guru tu. Jadi bisa dibantu, Pak? Ko Pak Dokter, lah banyak nan apak urus. Nah. Iyo, Pak. Kapan paralu kito tuntuik guru tu nanti. Kito penjarokan. Lai bisa, Pak, tuntuik, Pak? Eh, jan main-main jo apak. Nah. Lah banyak guru-guru nan apak karuangan. Nah. Jan main-main jo apak. Iyo, Pak. Nah, kalian paham itu? Iyo, Pak. Kandak jan apak Dokter Pin namo apak. Ati bisa apak panjaroan dah. Eh! Jan main-main jo apak. Nah. Iyo, Pak. Pak. Hah? Iyo, Mak? Mama pai sekolah lu, ya? Oh, iyo. Hah? Manga kalian baduo kamari? Eh, kami damam, Bu. Kalian baduo ko yang cabut patang, nak? Iyo, Bu. Banyak bana tingkah kalian. Ha, iko manga surek sakik ko? Apak, Bu. Iko ko papa yang buekan ko. Oko babuekan nak urang tu. Jadi papa yang buekan. Pak! Iko jo kalian. Jadi, awak tuntuik, Pak. Nan ciek ko ndak talok dapek nuntuik. Nah, lah, kaba? Rubek, Pak. Rubek sudah. Nah, ngangkang, Pak. Ko lah maniayo guru. Samo di situ, Ustaz. Hah? Samo di situ. Di balakang, Ustaz. Lah, lah sudah, baik, sudah. Ah, lah. Ini urusan guru pak kalian tu, biar, Pak. Oke. Baik. Action. Untuak urusan guru kalian tu, biar, Pak. Lah. Nah, parjuangan Apak ko ndak usah kalian sabuik-sabuik di kamudian hari. Nah. Ndak, Pak. Awak nangis. Awak nangis. Kalah. Kalah gitu, Ustaz. Eh, siko juo kalian lai. Jadi awak tuntuik, Pak? Tuntuik je lah apak kalian sorang-sorang. Baru balik dia.